Fir den Apéro maachen ech ëmmer gären eppes Einfaches, wat gutt bei Béier a bei Crémant passt. Meng Mettwurschtmuffins sinn de perfekte Lëtzebuerger Partysnack. Ech brauch fir meng Muffins natierlech Eeër, Mëllech, Miel an Olivenueleg an dann nach Kéis an eng gutt Mettwurscht. Dat hei Rezept geet wierklech mega séier. Als éischt mëschen ech alleguerte meng flësseg Ingredienten, 3 Eeër, e bësse Mëllech, 100 Milliliter, a 50 Milliliter Olivenueleg. An da kommen déi dréchen Ingredienten beieneen an dat ass einfach nëmme Miel, Bakpolver, Salz a Peffer. Sou, a lo kommen einfach déi flësseg Ingredienten bei déi dréchen Ingredienten derbäi. An dat ass elo mäi Basisdeeg an do kann ech elo alles dra maachen, wat ech Loscht hu wat gudde Goût gëtt. An an dësem Fall benotzen ech Berdorfer roude Boufkéis, gutt vill, an eng Mettwurscht. Mee bon, also d'Mettwurscht déi kann ech net einfach sou dra maachen, well déi huet eng ganz haart Haut an dowéinst schneiden ech déi elo op an ech huelen d'Fleesch eraus an dat kënnt dann a meng Fëllung dran. Da kann ech dat Ganzt vermëschen an a meng Mini-Muffin-Form afëllen. So, a meng Mini-Muffins brauche lo nëmmen 12 Minutten bei 180 Grad ze goen. An wann een normal Muffins wéilt man, bréichten se ongeféier 20 Minutten.